Sanibonani efeni. Lokhulumako ngilwazi Simon Simon Solomon Sibalo Dumo Mabaso, the Penguin Edition and audited dog guy, but preferred to be addressed as the hungry hungered lizard. Inkosi yalabangenabatali seyifikile, umhlaba usuyokhazimula. Wena loshaya ngetigidi emagenge lwathi nawuvela kwakhala sive ngisho nifombe emhlangeni dalilitela tingakakuboni tive emandla akho ngingabushiyi buhle bakho la unyathela khona ubeka kuvakale mawukhuluma bonke bayatfula bakulalele unyathela kanye emajaha tigcoka tetfule talikwati nemakhehla tibeke phasi ematfonvolo kute phambi kwebuso bakho tikhothama awutiphakamisa utikhukhumeti wena wamabaso ukhuluma uzuhlekelela ugiya ngekutethemba Uligage ekukhulumeni bekufanele ukuthi kule ndibongo ube nguhulumeni kepha wala waphetha phela ndibongo setinyenti kulela somandla lolo kunikela womandla kheletuma lopholile esihlahleni ushaya kamnanzi kuhle kwelivu lakho la uhamba khona kusuka tinvuli umandla kwenkosi yamandvulo kulesihlalo zibuko ubona kahle awudzinge tibuko kude lokunye lokusolwako ngaphandle kwebatali labanemona bakusongela bathi akukho zinyane lemvubu ladliwa izingwenya kwaqweba iziziba kepha wona ubalalela uyabaziba intukuthelo yakhe ayinamzila awulinganisela awulinganiselwa wakwata sive siyazila wajabula sive siyagiya nguwe longesuthiswa mona konke ngesitshele esihle uyabanika nanobe kuthiwa sitshele esihle asidleli wena ubanika ngesandla lesihle liphimbo lakho linjengemafutha liyashelela linemakhala amnanzi usiphephelo setintindili inkosi yalabangenabatali umbusi kulesive lesililako sililela kushiywa abatali baso ngawe ntfombi idele mfombi bato tibheje ngebuhle bato emajaha kubona kakhululeki ingani kule ntfombi lotfole wena ubusisekile sebusika kusehlobo wena uhlala ume njalo kwemuthi utfula kube shangathi awukase wabakhona ubuye sothele kwemahlahla tfutane kwemfule ngetikhathi tato kufa kukufuna la ungakhona ingani awusashela uyinsizwa iphelele ematshitshi akubita ngaphuma la ngasikothe sive singeke sabasola phela wena ushaye mangcamngceshe ngisho bunono bemhlaba bubuthwa kuwe langa nenkanyeti kubangisana ngawe sengibika kona kokuthi kufuna kuphathwa nguwe tinyanga tikutfungatha la ungakhona kepha kuwathi na ufinyelela ngisho ungena sive siyamoyitela sejahe kuva wena labathi binza simuve ukuthi utawukhuluma thini esiveni sebonile ingani kufanele na ugiya ngemagama kuthiwe udlala ngenkosi udlale ngelwimi awuchitha isikhathi buka lesive sesijahe kukulalela ubika kube ngathi unelihaba pho ukhuliswa ngubani ingcalabutho somahlaya lo mdzala longasina kumahleya ngawe magama waphimisa kwemshini wasomachuzu ubika kube bede lotakuphikisa lokuphikisila kabati bunono bemagama lwela lesive lesiselisizini kancane kancane konke kutawuhamba ngemagama enkehli bayakubuka bakuhleke ngabayathi ukuthi nalapho kungakhali kude khona kuyasa awungabati nesive sesiyathi usithe nalo ngekhulumi phela ikhothe ikhotha engayikhothi yayikhahlela ngawe sonke lesive sifundzile kwekuthi kahlehle kuthiwani nakuthiwa akukho shadi lasinalingena liphunyule zinkankili indlondlo izintingo enona yikho eyohambisa inda njengenyelezi akusikona ukuthi yasongelwa kepha sive sesiyitholile inkosi yalabengana batali akusimagama bengitengqila ngithe akusimagama bengitengqila izibongo zentindili usibalodumo mabaso Penguin.